Njengamanje sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uLerato Fekisi. Lerato, sikwamukele indaba zasemini, sitshele sinjani isimo lapho khona. Ingaba abantu bawulalele yini umyalelo wokuhlala ezindlini? Ndiyazibusela kuwe nabaphulaphuli. Sithe xa sihamba kwelokishi yaseMotherwell sabona usizi. Abantu bayaqhubeka bahamba esitratweni, bathenga ezivenkileni, abayenzi indaba ye-social distancing. Njengamanyathelo abekwe nguHulumeni. Uyabona ngoku silapha kwimall eMotherwell, abantu bame equeuini, velile ongena ngaphakathi bathenga into yokutya. Uninzi lwabantu balapha bathi bakwazi ukwenza social distancing ngenxa yoba iqueue zinde kakhulu. Umuntu ufuneka ame ixesha elide kuba bezama uthenga ukutya ozobanele 21 days. Kodwa ngoba ke sithena bahlali balapha sixeba kuba bazoyisurvive kanjani 21 days. Sithe xa sithi namhlanje wathi abantu baseMotherwell xa ndijongile mna ingathi into zama ngesiqhelo. Sisi ewe izinto apha zihamba ngesiqhelo besithenjisiwe bakuzawufika amajoni kodwa amajoni asiwaboni. Kodwa ke ndiyathembisa ke ngomso ebusuku sizawudibana namajoni apha eMotherwell. Ndingayazi ke noba le virus ihamba ebusuku na njemba amajoni ezawuhamba ebusuku na. Apha emini akho joni akho polisa njengubona asiboni mapolisa. Sifuna ke amajoni aze ngoku emini ngoba xa sijongile nje apha ezifowunini zethu etown ku-empty, imoto zethu zigcwele, sizawusuleleka yile corona, siyayoyika. Ingase ke amajoni ke aze apha eMotherwell kube empty nalapha ukuthi. Siswam ndiyawava amajoni, wena ke njengomhlali walapha wenza ntoni na uzikhusela kule ntsholongwane icorona? Okwangoku ke sinazo isanitizer apha endlini, siyazivasa izandla. Napha ekhaya sifuna umuntu uzayo uyovisitha. Nalapha ke njengoba ndimile apha etyhwini ke ndifuna ibisi, ndimele kude ndizimele ndedwa, andifuni umuntu uma apha ecani kwam. Tata, ingathi xa ndimamela apha xa ndithetha nawe ne uninzi lwabantu balapha abanalwazi ngesi sifo, abathi esi sifo sisifa abantu bengalungu. Uthini wena ngaloo nto? Hey, tasekhaya thina bantu bamnyama into iye ingene kade kuthi. So thuka gqithi ke xa siva ukuthi noko nakuthi iyasichaphazela le meko, ayohlanga luthile, ayobantu bathile, nakuthi noko kumele basiyithathele ingqalelo le nto, ingakumbi xa sivuka nendaba kulo mzantsi kusasa nje ukuthi kunabantu abaye babe kanti basutywa ukufa ngenxeni yesi sifo. Besikade siyithatha light le nto lena, sisithi noko mhlawumbi ungavela icebo lokuthi abantu noko iphele le nto, kungathi kube kanti kukho imiphefumlo esathi sikhohlwe. Ndiyafuna ukuthi ke kuyabonakala ukuthi uHulumeni uyalenzela kwiphulo wena siswam ekunciphiseni wonke le nto lo. Cha siyafuna singabahlali ukuthi noko siyibone le nto ayikhuthazayo yokuthi bazawuthumela abantu ukuthi bancedisane, ingakumbi uHulumeni upresident ezayikhankanye elubala into yokuthi la majoni zabe kanti anokuncedisa namapolisa bekanti anika imfundiso kubantu bakuthi ukuthi noko bayiqonde le nto yesifo lobhubhane ukhoyo we-coronavirus. Ayinto yakoma ithanda nakwezinye ii-countries ngapha kwelizwe, nakuthi mzantsi sesinamanani apha ku-900 nangaphezulu. Singothuka nangengomso sivuke sesiya ko-2000 abantu abachaphazeleke kule ntsholongwane. Kunganda nangakumbi abasutywa kukufa ngenxeni yale ntsholongwane. Siyakhuthaza nabantu bakuthi xa sibukele phaa sibone ukuthi nam ndingomnye wabantu abasetyhwini mara ndikwazi usondela phaya, ndiyaleze nje ukuthi ndimile apha etyhwini, ndizawusondela xa ndifikile phaa ndinxibe imaski ndingene ngaphakathi, ngoba kaloku ndiyayihlonipha indaba yokusondela ebantwini, ngoba utshilo kuthiwa noko masinikane i-distance. Kodwa xa ndiqaphela abantu bakuthi noko bakayithathi serious loo nto i-distance. That's ke ndisithi nakuthi eli phulo malingathetheki phaa kude kuphela, ngaske lifike nakubantu bakuthi. Ezo kwezi zimvo zisuka abantu lapha eBhayi besithi uRhulumente makazise amapolisa abonakala anqanda abantu ukuba balandele iminyathelo kaRhulumente. Sasa ke besiye kwi-Department of Labour apho sifuneka abantu abaninzi bezofumana i-UIF apho. Ngake simamele izimvo zabo. Sasa kwesivuke size apha eLabour sisela amaphepha naswaphetheyo. Nawe xa sifika kusasa bamna ndifike ngo-6:20 apha suke ndihlala emishungwini. Fika kwam apha ndafika kuvaliwe akha komina zithethayo nasusoyilesi. Idate ndandinikiwe namhlanje kwi-27 influencer manje isayine kokugqibela for i-payment yabo. So umuntu yothuka bake unamhlanje bazikwazi ungahoyakali. Silapha ngale ntsasa yanamhlanje, silapha kwaBoxer sothenga ukutya, but imeko sibhekene nayo imbi gqithi kuba kaloku sivukile apha sazawufola ekuseni, amapolisa asidubula, sahlala because kaloku sifuna ukutya.
Into evakalayo ke kuba ke abantu baseMotherwell abayithobelanga iminyathelo ebekwe nguRhulumente. Loo nto lo iyaxhalabisa. Uninzi lwabo bathi bafuneka baye evenkileni bazama uthenga ukutya njengoba bazohlala endlini imisuku eni-21. Masibele kuwe ke estudio.